Peserta tidak dibatasi oleh usia dan jenis kelamin. Batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024, waktu perlombaan hari Sabtu tanggal 2 Maret 2024, mulai pukul 9 WIB. Narahubung Sabar Sitio. Yang kelima, lomba fashion show INA antar sektor. Untuk lomba fashion show dengan bahan dasar ulus, setiap sektor dapat mengirimkan lebih dari satu peserta. Dengan batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024, pelaksanaan lomba tanggal 2 Maret 2024. Narahubung Nyonya Pandita Esto Gatorop Boru Siregar. Yang keenam, lomba PBB kreasi antar sektor. Untuk lomba PBB kreasi, setiap sektor mengirimkan satu tim. Tim terdiri dari 8 sampai dengan 10 orang. Gerakan disesuaikan dengan luas lapangan basket. Durasi penampilan maksimum 7 menit. Penilaian dilakukan berdasarkan gerakan, kekompakan, dan kerapian. Batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024. Pelaksanaan lomba tanggal 2 Maret 2024. Narahubung Nyonya Sintua El Munte Boru Pangaribuan. Yang ketujuh, lomba memasak antar sektor. Untuk lomba memasak, setiap peserta mewakili sektor masing-masing. Satu tim terdiri atas 3 orang. Bahan dan peralatan disiapkan oleh peserta dan dimasak di tempat perlombaan. Jenis masakan yang diperlombakan adalah mie gomak. Bahan mie telah direbus terlebih dahulu dari rumah. Batas pendaftaran tanggal 22 Februari 2024. Pelaksanaan lomba tanggal 2 Maret 2024. Narahubung J. Boru Manalu. Agar acara Jubileum 50 tahun HKBP Stoyo dapat berjalan dengan meriah, dimohon agar semua sektor ikut berpartisipasi dalam perlombaan tersebut. Atas partisipasinya kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Tikting Napasiaun Bona tahun. Di hari Minggu tanggal 10 Februari 2024, Bona tahun guru sekolah Minggu HKBP Stoyo, mulai jam 10.30 WIB, maringan di lantai 4 serbaguna HKBP Stoyo, Nani Uloni Pandita SD Boru Panjaitan, disosoi tu guru-guru sekolah Minggu HKBP Stoyo asa Roman Dohoti acarai. Dapat sepuluhon surat parmahanion Epurus HKBP. Surat parmahanion Epurus HKBP tanggal 24 2024 tu sudah ruas HKBP taringot tu penggunaan hak suara di pemilihan umum. Surat parmahanion terlampir. Sumbangan di jalur sumbangan sian parluhutan Anjuhuta Gaul, sian sektor Ciracas Cipayung, bunga altar tu Minggu 10 Februari 2024, Hamoletion di Hahi Pason dohot pasu-pasu nasihat tuata. Lau pasikupot tiktingon, bui mata jahat di tik-tik cetak dohot barcode naung di sidiahon huria. Songonima saat di tikting di Mingguta Sadarion. Pinasahap ma tu panitia Jubileum 50 tahun HKBP Sutoyo. Horasma dihita salukna. Na huholong hami ang padita dong aku perhalado damang dainang songonidok na posobulong. Tamama tapasahat mau liatin nirohata di bagasa Sadarion di luas hita marsaur di Parminggota di pukul 11. Di son hami jongjong panitia na padua halihon na tanggal 27 nunga madok hata hami sian panitia. Holan na mangodos sodo hami songon naung tabigit di titing nakin naing pamasaut tama pesta lasniroha jubileum 50 tahun huriata. Di acara jubileumon di Patupa 2 hari, ima tanggal sia dohot tu tanggal 10.
tanggal sia hari Sabtu di sima taguari ma di si pesta suhut hita internal nian sian sutoyo nomor pesta di si sude aka sektor terlibat ma di si jala pasahaton aka sakti-saktina manang siluana manok kita ditiki tortor manang ditiki pesta suhut naki nonga di Papua dititingta asa sude sektor parsidohot ima marhite-hite na parjolo pasahaton songon tok ripe alasya kita lautu hita doon adong matanggung jawab rasa tanggung jawab di hita saluhut na ruas do rasa memiliki alanima disesuai hami panitia selain tok ripe si 200.000 bui do tapasahat tatabai do sumbangan sukarela nunga di pasahat berupa formulir aka daftar nih ruas di ganuk-ganuk sektor boy mah tasungguli aka situa sektor ta manang naung sah do tunasida manang naung diser tunasida tuhamu salut na ruas asa tau duti ta usul ho baru nambang ihut nakin aka perlumbaan nunga di patorang nakin dititingta asa sude mahita parsidohot berupa pertandingan catur, pimpong dan lain sebagainya. Tung masai gudang do jala nung adibain aka persyaratan do aka narikot do waktu ngadito tuhod di tikinon. Selain inon siap panitia di paradi do ulus anno si pasahaton ni mungkin tamutta sekjen sian pusat non marasam may bek kami opa kategori na parjolo marasam may 3 juta na paduahon 5 juta na batuluhon 10 juta na papaton 20 juta ni soswa matuhita saluhu na molo na marasam si 3 juta do tu si 5 juta di pangido hami ma situa sektor nai menghubungi aka ruas na rade majalo molo tu marasam 10 do 20 juta informasi ma tu hami panitia asaro hami madapotok kamuan non manang lao berkomunikasi ima pinangido tulus selain ini di patu panitia do berupa kupon anon door prize alai dang songon door prize na di Geraha Dili Meibe alai pokokna buui mabelas ni roha man non di sudi akan nama dapat door prize asam ni harga ni door prize on 20 lebar ma di bagasa sablok 10.000 margana 200.000 jadi asa sudi mah kita asa meramaikan mabuat door prize on jadi pos rohanami di Hambudamang dainang song nidok napo sebulung asa rap hita mames tahun pesta jubileum ni huriata molo ditiki molo songod di umur usia tanwaeng sahalion na mahita buhay marjubileum na beriku na katua anak kota nama pahoputan naman noni no. Jadi momen songonon buhay dohonota dang buhay 2 hali sahali do dapat tanah kita jadi songoni maso nami